Sheila. Sure. Oh, my. Galia, well, I'm going to alone hold on this look in you. She must figure out how can you flash on. But me she his journey. Ta kun you am la Eileen. Oh, Katisha. Oh, Mooney, me sugar Robbie in the bunny. Gan here sala her hatchen and you live on the wrist. Well, you have so case be good here, Chiana. Wait, this is a chance to show video she na handle it la Robbie. It's kind of glackle she taru. Gamush. Van Glish Eileen van Kamaleer te weer schule gemaakt. Dus een erg hoek shiro bij she spreekte. Span aan me. Well, the met the heel looks here, Chiana, and you hook either my head mark. Sheila thought the water in for only in 3. What? And you're them away. I make my jeopardy out of it. Can you suit her some head, Chiana? Hi. Ik met de gaar, ik is mijn helemaal veilig gecheckt in het hospitaal. Voor mij tarre met hij ster maten. Dus ik heb mij mee haagier in verschillende kristal luidig. Ja, dat kan ik dus het aan Taurus. Sfeer in aan kindzacht, maar straks schelen daar gest. En ik ga dit voor hem neergevissen. Zo rare tarre met hij ster, Neil aan virus HIV jaget. Is dat hier? Het wel reis? Ja. Kijk maar, ik ga mee mocht maar zijn. Oh, dat mij aan saus dat ik kulle hoort kaart. Ach, na Jane Jarmuth, na Rachel took a fair al til Alice gas shop. Wil de kunnen neer niet in chachti? Ja. Jo, is je mag laag een keer de harle de meldeman en schifle gele. Zeggen. Vollen goed gaan in die gurchel to lehi solar to keen en gratu HIV positive. Kan na hef. So waller te vitu rolle wanneer. Ja, wel. You're wel me ekkel gurte. Ach, dan nog dinne iltje gezo laat ze rad machine rumse. Ik zeg 4 jakkerum hoe wahu gejo. Sneed Gurmagat. Zocht de kaar, de gachrod. Mele falsche rood. On tegem grisje jacker talling lekle seo. Agus mullum gomór hu as Jack kom sa jarra. Cá bhágan sé sin mé héana agus Alí. Agus a bhuiine sé lomsa, tá dearma Jane agam ar nachtar fad. Fálam go an rud céine dhéine. Tá a héile uair amach rud. Fair play good Sinead. Súntaach an fan. Is iontoch an bhainní Alí freisin. Tá fear má tilteací. Nálig sí sí. Tína mé mu díhal. Gaidim gnéine. Okay, slá heiscí fine. For fluke's sake. Yeah, Harlan. Tá má war water labin west, cai mas na wall an art. Tá sean halas na labin west a fad an lá. Tí fa sin de sean se le boisa. Jeez, go mai díra teile. Well, hé a go sí dé grúa tíanna me se chasan tir occasion of sunma de sí hen an antas a barna bheit go báíalta se. Look, you're upset, Sheila. You don't mean that. Don't I? Har a dú gom sa tan halas ní yo. Tá Sheila ná me go ra near gan an cad éinsmid. Tá me go bré. Well, tu gur arms an chlorchlú tú goit. Tá má right tá. Ríiste agus cas coppla cearning gcuime sé chance a hart gom hen, okay? Right, well, riimisteach so. Fair play good Katrina. Chean, tá má buirtha ggóil dhéar a seáine ionta bhí planáilte go milte. It's come off sin. Try me sus go tír conú not sa car. Agus, well, Danny mé éanaach leat más mí, yeah? Go mí mai go chéine, ní hílam gur seán Thomas Farda Johnsus na bhil le bula le barnaí. I mean, bíon leis an dalí go leor mar bhí se. Yeah, take him. Sure. It's féidir leat na car ógáil. Gus mar sin na bhéh tú ag brethir an mos.
No, hadí glum. Gdí rasa? Hí sure ní bheith mé gula é áit. Tá cinnte? Céitse. Ó, pat. Hi, Jack. Mac Jason lie. Má dtíir tú lema? Come on, Jack, cheer up. Well, Tom Hart. Ní, no. Oh. Well, my egan tú an nearhá leis go bhfuil go chóirtú. Ce fá sin? Well, chun na fear ancient barium go donna. Bhís a tuairt struck time dó ní raibh sé tiltige. Tá agam ná raibh sé a chéirí bheith na charamacham. Nach tíocht tú hain. Come leis cil? Táda. Bairt fannacht le de apology hors go Tom bhí réimecht a spáile caiise assignment a dhéanana do réon rafadóra cinnteile. Ba seo ar nations ar seachtainna. Oh, OK, mar sin. Lá mágad. Tá bronarm nar thug mé mór an takeíocht dit le socra hinna bain sé Bernie ach. Hé, Brenna, sé ceir go leir. Chá fád go méid túáin ar lá le drónart, bé me tasta. No, féach. Rinne mé mac liste den rudí atá le socrú fós. Agus tá mé an cúna bh hort dit díana. Maríide, á fear pléirid Vanessa. Balachrín sé béil, de ché agus d'athair. Oh, Jesus, Bernie. Tá bronarm nes mí mé. Brenna, is cum a faoi. Bhí meach an ceistechar Eileen I réanas me hiúlsús chu gnáaltóir? Eileen? Yeah. Thug sé an cónacham nar haid me amach go dtí mór hir ar dús. I mean, mar a chuí, ní bheith job am. Ní bheith áit le fannacht am. Ní sam coming. Bhí mar me bhealach go London. London? Ní hall an tas a bheits de London. Má me seach nerid. Bhí me buach Eileen go teo. Nus, chuir le tar listad? Right, balcon sé be go dtí an banis, blána, ceol sa sé béil, stationery. Ceol sa sé, but ri me darm a glánaid. I mean, tá organist fáid sam. Ach sé go deas chamach dyn cyn le couple ór an rá. Mas tí noch Jacka. Má sé Jacka tá witch, joi mis Jackwitch. Oh, Vanessa, Na big énim ní. Ítach. Come on, Jack. Hi. Hey, gomad. Bhí ónarálum go bheith bhelaí cuairtiú áit romansúil dós am éidir seachtain fada. Bhí mór sí ceann. So? So, mas tú me ceart doing an áit níl an cléir a hóirt go fannig si tanna bhas agus ní caiilig mission me pas mar sin. Oh, tá sé just a breisi mar híomh cap. Dé a bhí me sé trún ar sin sé déir seáin sin héin. Tá sam. Rockam sin nó áit cin sé le colúsas a táid in mé, OK? Ceann go sé. OK, well. Gomaigad. Gomaigad. Ali. Ní ónarálum greis fi cuairtiú áit le hain déir seachtain fada? Yeah, bhí marach ní réon ar fóca níos for éir. Well, chuir me sé teachín in il an chléire in áir a dúine ach ní bhéh me job de dul an inis, so is féidir libh sé a thógáil mar ígann siad mar a positive rational. Má tá sé bhgéirí, I mean. Fan tú ná ríide cheann? Tá, ní léon watú in inis. Crumíle mágad, gan áras tóca míide. Sféidir secis cíh mach an iste an deposits. Gá leis. Bé sé luú go lorna thugus bhreis ach ní mór díomh stadar a dhéanamh ar caiisleán grán i bhfuil ar bhééis siú mutheann. Bé mé chur scrúdú ar bhní thugus bhreis, all right? Can héamh? Le déanamh cínte nach gahan siúh an déir seachtain ar fad sa leaba. Oh, for flicks sake héin. Tá one track mind agus sinálí. Tá sos ná lá go haglas. Tásúla gomsa go méid sé sin déir seachtain is seo. Gur míle mágah. Na habar é, funnig i tanna bas. Slán. Na Shally. Ali, ní dólan gúil grathar bethe go bheith dul gael an chléir an tamse gan bblion. Ceir mé an scoil? Cad féis, na be me leis a ríiste luúin. Tá amach ní féidir brethar an heimse an tamse blianana. Déadach sé bheitsáinní an go ceann caiiciise. Cir déadach príomhid a bhui sin? Caiicí sáinir de lán le ón. Beag a locht ar sinna dírin. Pauline, os gwrdd daros yn ysma ffer. Bran o cyrra me hen na fatni pel sy'n gwneud sicini mar o wrthus os asta dy hwsgo. Dana, ni twys o gael ngar na nghyfr gan darysyn na gymach o sicini sa gysyn chyn. O dwi'n gwrdd siar ar ta colon y ses mar gyn ylwm. A dwi'n mwyn gyn sy'n ysyn ysyn cholin er y gwych yn y lyg tŵ sy'n sair. Ys y dawl ta gested. A ni mis y lyg sy'n sair. Na ni al dwi'n gwybod sa fi. A si ffocin sy'n y siad. Lygyn sy'n sesyn y be. Cer ta gested nach sy'n sy'n rys os y pos agos ni mis y.
Níl samíile ní a samsachar rud bháin a sí héidir go teach chuoine dí. I sí gíim tá fáte sé bháide gom ní sé sláinte lu mai alart. sé tiiscin tú agam san ar a sí gearm baint ná páirtí agam dégus sin anpánach necha me. Chir hén sé bháhaste tá fiaríide ha Tá cruí biste dí. Ní a cilú a leid am sa fao sin. Ó nach sam sin agus Tá duine sé? A ce tú go líonna faoie? Na? Ce tú go líonna faoie? Hiya. Wow, could have been good to go to breakfast. I can't make it. I can't. Listen, on when the force security thought taken to go into the shachtene. It's come a lump cane out to go with in there shacked. Now there's a comment like Haley. Well, Kadir fall lay tiggy and biog and it on lady. Don't do a maga. No, vi Sean the Sheila let the land like snish need shit over the so you know the Harish can do it. Kadir fall. On God, I'd catch the curfew. Yo me and there shacked in a stair, Agus, imom is thrown no more. Chulus a creeknin and skull. Bix show on to Haley. Jack. On face of them loan or do let that. Mama, tá duna cinnte teo ar a láirleid. Mena díagad sé héire. Yes, buine teána. Bhfuilín sarín seach tá coppla de ledíon amsach. Réiteo mam go pantéú. Réiteo. Tá té a tépart fan mu gine té. Tá mé cearcha leor gur mai ní sehá hí té am. Ce gann seo mar sin. A bhfuil tá ná félarm gur mar seo ag tíoch na rudí éidir in héir. Ní híl me go binach í meach se. Agus cecha heapú meach se. Siúr an rud a binis chuimeach mu réis le héad ríis mar. Bhfuil sa go nairí muim go mórthú. Seo tá sé dintead mar sin fáiltréiles na sicéine. Ní étainine sin íana mar. Mar sinna chu ní féidirm sa go le éis le. Héir cáú chuimrú. Ní étainine a ligan síos na créúína í bochta. Tá sé ce go leor mu se ligan síos. Níl sé. Agus nílik me síos go deán an neorú dístúir me go dút sean sa bháin eilegan. Geala mé méidin ó mo chríoid. Nis, ceirtíra. Mu se. Sa síos a chlásaáid agus jo me copáid. Keep comes mar bheith. Come leis go. Owen, sorry. A bheith an focail príomháideach a bheith am leat. Cinnte Jack. Just throw no me the one them. Agus beg alley a dollar nasher skull. So listen, dinner sa dinner and not agus could me two slew a listener shachtene. Oh yeah. Small of an quid there intuition. Tori me should budget champagne them. Agus beg caloric biogag. As cat me de calorie. Whitney. Cats a an ashes skull for air. Listen, key many still need, all right? Julie me in a clat. Scum me aan gedin dat de vele. Ní mór an ochchar serm. Agus barnam an tamachá láta. Oh, an bí cuamach. Tá tú legan síos caiid an anhhair a sin be sé dechar é seoiche má tuas. Bacon caiid an a wad níos ard ja seoach. Fan go bhecad. Come leis go, Owen. Oh, tá tú all right, Jack. Dog me an target ar mórd. Is féidir an seanseola chumad. Shit. Sé bon agus báin cé ná gníonn sé feáil ormsa. Bhain sé míú is má hallúnagus má haí, agus ag dean le chu sé siar ocail go mé agus. Ten scéalta mar sin airtáí. Bula sé go an aibe smóta agat sa chailín. Tá bringlóidí mór agat, banna ar hallan bheg. Tá talan ar beth agat corrabé. Seachas a bheith a bhiteach. Bhfuil tá hangus a géar gúnaí a ché. Cá sé bhfuil tú fáil bag sa chléigen má tá splenta sin go bhacaid ná an dal mulla go chuirt mar sin. Tá san duna tá gaiirí bag go trína. Náiríris, cur go dtíireach tá geisteid leis sin. Bhí an táman a bheith tó mu géirí Robbie a bhehas teachad a leaba le a chrúba áile a chuid agaid in an bheitiste hin seo a fob ag gearan lena bhóthir. Tá brán ar a bheith nach a Jackach fuair me puncture. Tá sagam, thug Paddy de leis go.
Sá a díis ceirtáid sin. Bhí sé mar sin ar tháinig mis isteach. Halí. Dín defir. An seo. Well, Hargent, well, chuilthirtá ráid méid til a téanú cafiad. Tá cacaláirte. Fecinn bhór Paddy obair fa dhearra. Fuair buchs le dia. Ní lánach coppla jebín fánach go dé ceach beidir go de cochti les. Bín gachtús lag mar dear ferrile. Bíon is fear goit. Braníonn tú sama níos rite. Tar dí waid níos hár. Gaíoch Paddy obair níos hasaínis bach mu de lug tá. Hé, moes? Achas daag. Oh, ja. Horin far ik helemaal. Spoilskarren. Je laat het morgen hier niet toe. Tá hain. Ní bhfuil a chuile bhúlharste. Am se fair play. Yes. Shake step fell is far is na bitchní se kini, hè? An ní tre blodi bil leis ní. A jab mór dún tan is le sé chu na chéile. Fair play. Fair play. Ja, go díobh. Tígus mar oi. Right, Chorín. Down with the wind. That's going on just yet. It's going on more grau. Mar héle muide. Born losers of Ritson. Mesto. Yeah. Ní le neartainid. Ní happy with the dish no haganses. Few mai on with ear skippen didn't can tell when you go near. Tá do hón ótain sé a sin bitter. No. Queened. Wat de PV'd. Halt we naar hal. Ní cháil mé, Cils bladra leis an ort. Is feargama. Call anje. Immi. Milry doense. Ik zit tierskach. Ga toen neer het tierskach. Nou let de sklaaf in show. Geteigen daar hier because banrin en zeker. Wat tú ger bal chwaile bhil. Ben kudde. Ní ha, mush. Tá mar tailiscint bal chwaile, mar tá do hón ólt had a nocht. Wel friga let. Go mis walen en ta maar réile alle walen. Wel bí chaid, tú héin bheith síos leis maidir. Ran. Má túir an dúréile go chat sín nocht, tá dón óltaige. Kom leis gil a bhíal, me sé gin na rial ha sin hart an seo, hantasta. Ó túnis. Beidir go bhil letí ocht bhile mar sin, nó beidir go má le a dúach taigína bhile. Na lór has lum sam sin. Go dí fuí a contralte lat. Má tá sa get a mí charlam. Mu go le hásin tá defan. Tá sin. Níl sam, hí sé mar sinna gahan lei. Well, cén dochar. Paddy, fi mé ge a leir leat. Táíú a hacha féintá ó fón go bar taobh mé agus taobh tí. As tú meich an sim got an job dhéanamh gom. No, ní bheith. Well, séirtá geiste go Hargent ná gohfuil róhan ar a flát a bhí láthir agus ní bheith se an job mar sin na hógeal. Ní hinné tá mé rá chorbe. Tá mé rá nach bhfuil mé ír obair ditse. Fág seoríte. Tá bralar mar Hargent. Tá sé beganín éad mar fut gcónaí. Well, ní ceart ó bheith mar sin. Paddy gur teistalúse. Gus tá mé si tariscin job mór gá. Rianás, so bhil le taine tá mai ceanamh. Tá sama sin, sgur maid. Ach, ca Paddy bheith sásan nach a deibre freisin. Trúna na maid a Hargent. Paddy? Hi, Jack. Bhí sú leún? Tá sagam. Sin fágur tháinig me. Cadáid? Inis ógat réomh ce lei se for a bhena melda bás. Bhil ní hé go muinn sé leat, Jack. Ach, nó ní rinis. Fain seanna jacar é lát fuhe. Ní ní sa. Can héh, cadá géiste go? Tá bránarm gur weimse dat tú a chlustal se eile ach. Bícear go dúch se bh héin achas cosal gur cum leis fót. Jack, stop é seo. Má ní sin sola bheith cahabh nuas ar ónir chúise, bhfuil fit tú bailú leat ní mi gur géisteach te seo. AIDS eile. For ban ón bás le AIDS. Agus tá sean an ghil sé ar hain. nó ar a leid gur cair é. Ní óg sin teis tríomh. Jack, mas joogta hij zeker tussen. Geen joke, Ali. Cricketer heen. Kan skavelt så gott så fisha.
Más fíra. Is fear. Dinne se go tam faoi pí a fadachan. Dinne tam chum sa mar jólar. Agus chod lísa leis. Tá sinna fánach fétainna ligan choáí an réist. Tá sa gut. Hennanim déka tá siúlagin. Sais boys gossip network. Ale, dad bhí ón go táma, agus dinne tam chum sa faoi. Tá man jamar go bhil se de ceart dat bhar an ólas faoi. So, well, is a hárlín éicio bhile answer. Agus cad mé an ceart ágam sa sail sí báideach a bhegum. Nó bhfuil ceart sin na méhfuim. Tá brónar meile, ní mecha geir tú chosint. Tá sé ro dhéanach ige sin. An díomháil dianta. Tá sé dianta. A choíre, is beag go bail go bhfuil an galar ort fós. Seansach bhfuil sé rón fiúd. Is fear bheith roh chóramach ná bhhailart. Gan a héamh nó do bríos nó mé seo tamlógin. Sála god lís leis. Geall tam ón nach nearach se focail le héine faoi. Bhí arm san galon céin a hors go tám. Wel gur míle mag. Tá brónar meile. Jack a bhíad bá fágant le a háin. Ale. Jack! Emig! Tá a háin rád. Má heastín éice ó bhaid cuirt le chum, ok? Ba mé áhad. Céide sin? Litter ó Mac? Ja? Cé hol sé? Go má. An sásan is dag sé as an rún. Mis an fannach me héine me. Na Simpsons ar is it? Tá mágus de gar all lovey-dovey ar an gouch. Sin fágur tháinig méid Johnse. Píns, tónaí, seafa teatra. Ja, sin embarrassing í de an mar sin. Ach tá se go hinnta go rud go mátrú is nacha. Tá, má tá. Ach ceap mé nach lánach actig meach an dáhheil ar eisiéis. Ní chuirtim go sí daríire. Capán Jason. Cé faníach si is sin? Nach gurch mu an milliún ar hí sin meil in na tribladí le go hang siar? Éis le taonnta tú gaiir paranoid. Oh yeah? Inch mar rud bháin is meil in na tribladí ar me héin agus da. Agus na tribladí ar me agus da. Sí meascúis le ar fad. Ní hiigam hú Jason. Is fuiad man nó mud bháin agus dad nó mud eile. Ket sa dowlatáid tasta wet. Írinne. Nach féidir áil ar os an rún. Dr. Andars ar oscail. Láhanna, champagne. Fan amachwa. Ai go tart. Gaf as mar rairc. Ní has ní am tusa dhiiscin go dóir íist. Ali, láharlam, gad a hála. Ca hynna bhíschan a rálim go raibh éad sig do fear. Céidir sé sin leat. A bhfuil sé fír. Tá, ach... Cad ón chodal íslum. Conas go bhíad fá é sin íanamh. Chiapas go rá sin rálam. A gom an leat fóm in néchar. Ali, tám an rálaat. Is a géirí é insin dit. Tá brónar. Dúsáid mé cos. Agus gartam ghlacha leis sin mar leis céal. No. Oh, just gafas mar rair, agus mar chríd, agus ginnis dádarm, just éime bhhain, ní sé seo tínta gom.